kawan-kawan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, welcome back to channel Sige Plonco. Hari ini kita tujuan ke Wonosobo ya guys, untuk melihat balon lagi. Kali ini bener-bener real balon kayaknya kalau ini guys. Kalau kemarin-kemarin nggak jadi, kesiangan. Kalau ini bener-bener real. Oke, terima kasih kepada Mas Eji. Tidak tahu kenapa ini dipinjami motor dia guys, naik RE King. Untuk spek ini standar ya guys. Untuk seker OS 175 kayaknya kalau nggak salah ya. Enak motornya guys ini guys, standar enak. Motornya nyaman, nggak ada geter-geternya guys, serius enak banget ini. Oke. Untuk rute ini belum tahu ya guys, kita lewat mana. Kita ngikutin Bang Jadid aja, soalnya kita nggak tahu jalan. Dia yang tahu jalan sini guys. Untuk jalanan kemungkinan santai-santai aja ini. Dia bersama istrinya, kita sendirian ngawal wong bucin guys. Semoga ini sampai tujuan dengan selamat ya guys. Start dari Weleri. Kemungkinan nanti saya putus-putus ya guys untuk menghemat durasi vlog kita. Semoga kalian menikmati perjalananku kali ini. Oke, kita sampai SPBU Sumber Sukoharjo ya guys ya. Sudah terasa dingin di sini suhunya guys, serius sudah terasa dingin nih. Dingin enak, relax. Semoga aja nggak hujan lah, serius. Ojo hujan cok, please cok. Uhuy. Ini kalau ke kiri arah Temanggung, ke kanan ke Limpung, Batang juga bisa guys. Limpung, Batang, Bawang bisa itu ke kanan. Kalau ke kiri kita ambil ke arah Temanggung. Temanggung bisa, Patean bisa. Untuk yang mau ke Wonosobo juga. Ini alun-alun Sukoharjo ya guys. Ini terpantau sudah sepi guys. Habis ini ramai guys, kemungkinan guys.
main langsam aja guys, dengerin high tech enak. Tuh enak kali kak, gurih guys, suaranya tuh bersih, ini motor enak. Oke cuy, kita hampir sampai kota Temanggung, kota Paraan. Ini terminal Paraan ya guys. Ini sudah ramai orang pergi ke pasar. Maaf guys, ini sebelah kiri sarung tangan, sebelah kanan enggak. Aduh, mau pakai sarung tangan belum sempet guys. Enakan gini soalnya, tapi nggak pakai sarung tangan bahaya guys, apa ntar tangan mati rasa. Udah agak dinginan ini. Kita pasang RPM sedang guys, seperti biasa menikmati dentungan 2 tak yang sangat aura sang raja guys, biasa guys. Ini kalau lurus nggak tahu guys, lupa. Ini kiri pasar Paraan guys, ini guys. Udah mulai ramai orang beraktivitas di pasar. Tuh, enak sekali, josis guys. Serius josis. Tangannya gatel pengen tak ya, tapi misalnya Bang Jadid ya tak tinggal guys. Oke. Kemungkinan ini hampir sampai ya guys. Soalnya tak lihat-lihat orang metu alun-alun Temanggung ya. Ini lihat mana ini mbak nih, Bang Jadid nggak tahu saya guys, ngikut aja lah. Rumahnya bagus-bagus sekali guys, selawatin dulu guys. Mana ya, pokoknya ngeli ya guys. Aku ngeli ya karo Bang Jadid guys, ngeli ya kayak tai. Utama gue guys kalau kesini guys. Dia ambil kanan nih, arah mana ya guys?
Magelang ya, arah Magelang kayaknya guys, ini guys. Kok Magelang, mana itu ya, lupa gua guys. Ntar lah, tengok-tengok dulu guys. Darani sok tahu aku cok. Oh, arah Wonosobo guys, ini langsung tembus arah Wonosobo ini guys. Oh iya, betul guys. Wonosobone jojis ngene guys. Jojis iki guys, jojis. Punten. Pokoknya guys, ya ini kayak apa itu guys, di atas kayak wisata desa gitu. Ini sing tak rasake sampai di sini agak dinginan di kulit, mulai tembus guys. Kayak soalnya embun meresap di jaket itu susui. Jadi ini wadem guys, bahaya juga sih. Paling jojis yo, aku biasanya jaket tak lemei mantol jogo nih guys. Wis jaminan jojis sih. Ilmune bakul sayur Temanggung guys. Dulu saya kalau jalan-jalan malam ke Temanggung itu pulang jam 4 dari Temanggung gitu, lihat bakul sayur turun ke Weleri, tak kintilin guys, sampai Weleri. Dia itu kok pakai mantolan. Penasaran saya, jalan-jalan berikutnya saya langsung pakai mantol juga guys. Ternyata itu yang saya rasain itu bener-bener hangat guys. Jojis kayak ilmu nih guys, ilmu mahal nih guys. Nggak usah beli jaket mahal-mahal TNF dan lain, nggak usah guys, pakai itu aja. Kalau perlu itu yang bahan plastik resek murah itu loh guys. Wah, itu nggak bakal tembus itu, serius. Itu tinggal kitanya aja pede apa enggak guys. Kalau mentingin fungsi itu udah fungsi banget guys, serius. Joglo Taro, oke baik. Asik cuy, pengen teriak sekenceng-kencengnya aku guys, sumpah ngilangi mumet guys ini guys. Bang, gue emang mumet guys. anjing malah curhat cuk, sorry ya guys.
Bang Jadid. Oke. Kita ngikutin power matic Bang Jadid aja guys. Serius guys, adem cuy, serius. Banyak juga orang yang naik ini guys, mesrane pol baik guys. Aku kontrak cuy, di sini cuy, loh. Guys di anak Mary Blas aku. Asik keun cuy. Masih dari Platka jauh guys, sampai ke sini mau lihat balon dia. Platkanya mana nggak tahu ya guys. Kita menikmati aja lah. Kapan lagi ya kan jalan-jalan, hehe. Guys, gue numplak ya guys. Apakah ada truk sampah atau emang orang buang di tengah jalan? Adem ya guys, serius. Sumpah adem banget gini. Iki aku tas tak kayak ngarep guys. Ya bolo, iki tas tak kayak ngarep iki ben nggalau angin iki isine mantol. Peh isih tembus. Ngeri guys emang. Itu ternyata guys. Guys, kita ngintilin Bang Jadid aja guys. Dia masuk, kita masuk. Ya iya. Sampai sana ngopi, makan gorengan, isi perut dulu guys. Justice sama mikirin masa depan anjay.
ngayal itu murah guys. Ngayallah setinggi-tingginya, lalu gapailah. Semangat, oke? Serius guys, tambah dingin di sini. Serius. Sorry guys, nek kayak menenge. Geget aku tuh nih. Geget saya guys. Sorry guys. Aduh mepol. Lepas kerak tipis-tipis tapi tak apa-apa guys lah, penting josis hari ini kudu josis guys. Klaksonnya kok ngerutuk guys ternyata guys. Anjir gimana ini Mas Enji, klaksonnya mah gitu ya. Kayaknya hampir sampai sih guys. Aku nek ndelok-ndelok ning TikTok iki meh tekan guys iki guys. Berarti guys ini guys. Punten Pak sopir, Anda tidak melihat belakang. Aku trauma. Josis guys, sumpah. Tebak guys, mendung gak guys? Kalau saya terawang sih enggak sih, emang saya dukun. Tak jelas guys, sorry guys lah. Semangat kali Pak. Oh ini kalau kesini tembusnya kan guys, di jenenge kuwi Lingkar Magelang. Wisata itu loh, kayak Telomoyo, daerah Wonosobo. Lali jenenge aku guys. Sorry lah. Pokoknya itulah yang tak maksud guys.
SMPN 2 Kretek. Wuhui, adem Gunung Merapi. Tes. Oke, masuk lagi guys. Oke kawan-kawan, kita hampir sampai ya kawan-kawan. Tapi lokasinya nggak tahu guys. Kintilin aja Bang Jadid guys. Kita ikut ini. Sementara jadi buntut ini ya. Wah, dingin guys, serius. Sorry nek selendap-selenduk ya. Jindul adem ya pol. Bahaya men mobilnya guys. Kok ditekuki ngono? Kebelet ngiseng ya guys ya supirnya. Oh iya, tuh istri Bang Jadid buka Google Maps tuh. Iya. Aduh. Hampir sampai ya berarti guys ini guys. Kiri Magelang, Purworejo, kanan Wonosobo, Banjarnegara. Oke guys, kita kiri, oke. Ini kayaknya pada mau ke wisata balon semua ini orang-orang guys. Jadi banyak kawannya kita ya. Saya yang sendirian nggak ada boncengan, jadi merasa ada boncengan guys. Asik-asik sekali ya mereka. Asikin guys, hari ini harus spesial. Harus spesial untuk Anda ini ya. Oke, bayar parkir. Oke, kita sudah bayar karcis guys, mau masuk. Temen guys, parkirannya guys.